Wel, pan fuon ni yn edrych ar ochr ddeheuol y prif gylch yn edrych ar y bencampwriaeth, fe glywon ni fon llefain dychrynllyd ag lot fawr o gefnogaeth i ganol y cylch achos mi oedd yna enillydd poblogaidd iawn yn yr adran yma, sef adran rhif 26 i'r Merlod Mynydd Cymreig, adran A, ac yn edrych ar y meirch dros 8 blwydd o'd. Ag oedd hi'n dipyn o gynnwrf a gweud y gwir yn dod gyda yr enillydd yma. Yr enillydd, wrth gwrs, Shea Price, perthyn i Dennis Price, nath Dennis ennill bore yma, brydfa afan. Shea, wrth gwrs, yn dod o, heb fod ymhell o'r maes sioe yma, maes gwyn high mark i dynod. Cafodd ei werthu yn Fair Oaks y llynedd am 2,500, a gwnaeth ei fame ennill nôl yn 2010, bencampwriaeth benywedd. Ac yn enillydd poblogaidd iawn, Robert. Fe oedd e, glywon ni ynddo fe. A dyma ni te. Fel ych chi'n gweld, yn enillydd poblogaidd iawn fan hyn yn yr eisteddlen y prif gylch. Maes gwyn Highmark yn berchen i Mr Shea Price. Enillydd y categori arbennig yma. Sef March 8 mlwydd o'd neu yn fwy. Heb anghofio'r ail, wrth gwrs, Kerry Fell gyda Bryn Seion Macmillan ac yn drydydd wedyn teulu Lloyd, Llanfilo, Master Prophet. Ond yn amlwg, y dyn lleol yn mynd â hi heddi, Shea Price, ar y dorf yn amlwg tu ôl iddo fe, maes gwyn Highmark.